Ẹ kú ilé o, ẹ sì kú ìkàlẹ̀ ńbẹ̀ yẹn. Ohun tí mo ní fún yín lónìí ni ìṣirò ìdá, fractions arithmetic. Ìbéèrè: wá rọ̀run èjì àti àrún lórí èjìlá, àyọkúrò ení àti èje lórí ẹ̀jọ lọ́nà ẹ̀fà lórí àrún. Ìyànjú: ohun tí a kọ́kọ́ ṣe ni wípé ká yí àwọn nọ́mbà padà sí ìdá àìtọ́. Èjì lọ́nà èjìlá, ogún ẹ̀rin àròpọ̀ àrún, ogún ẹ̀sán lórí èjìlá. Àyọkúrò: ení lọ́nà ẹ̀jọ, ẹ̀jọ àròpọ̀ èje, àrúndógún lórí ẹ̀jọ lọ́nà ẹ̀fà lórí àrún. Wàyí tọ́rọ̀ bá rí báyìí, tá rí àyọkúrò, tá rí ìlọ́po lágbára ju àyọkúrò lọ. Nítorí náà a ní láti fi nọ́mbà méjì yìí sínú àkámọ́ ká yanjú wọn lọ́tọ̀. Tá bá wò dáadáa, a rí pé àrún lọ níbí ení, àrún lọ níbí ẹ̀ta, èjì nínú ẹ̀jọ ẹ̀rin, èjì nínú ẹ̀fà ẹ̀ta. Eléyìí wá dọ́gba sí ogún ẹ̀sán lórí èjìlá. Àyọkúrò: ẹ̀ta lọ́nà ẹ̀ta ẹ̀sán, ẹ̀rin lọ́nà ení ẹ̀rin, kí ni ìlọ́po àwọ́pọ̀ akéré jùlọ láàrin èjìlá àti ẹ̀rin? Èjìlá ni. Èjìlá nínú èjìlá, ení lọ́nà ogún ẹ̀sán. Àyọkúrò: ẹ̀rin nínú èjìlá, ẹ̀ta lọ́nà ẹ̀sán jẹ́ ogún èje. Nítorí náà a rí ogún ẹ̀sán àyọkúrò ogún èje, èjì lórí èjìlá. Èjì nínú èjì ení, èjì nínú èjìlá ẹ̀fà. Nítorí náà ìdáhùn wa ni ení lórí ẹ̀fà. Níhìn ni a máa gbé dánu dúró. Ó dìgbà míì ká fi re pàdé.